بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nekk si lǧiha-w ad ken-yeɛṭikum ṣṣaḥa imi d-theggam timlilit-agi, جزاكم الله خيرا. Ama d ilmeẓyen-agi-nneɣ i iqeddcen di tmetti, i iqeddcen dagi di Ifiɣa, ama d imɣaren-nneɣ lbaraka, ama d lecyax-nneɣ, ama Sid Ṛṛayes, جزاه الله خير, u d ayen yessefraḥen s waṭas, ma d-naf lmes'ul الأول, amḍebber amenzu daxel n tɣiwant di lbaladiya, ibedd, iḥeṭṭer lecɣal-agi, yettwali s wallen-is, iḥḍer s yiman-is, ama d netta, ama d igad imeddukal-is i yellan yid-s, akken ma tellam, ama d tiḥdayin i d-yusan, Allah ibarek, ama d imecṭaḥ, meẓẓi meqqer, ad ken-yeɛṭikum ṣṣaḥa, ad ken-ijɛel Ṛebbi d adrum. Yesseṛwu-yawen aɣrum, surtout n temẓin, ah? Yebɛed fell-awen lehmum. Wagi dduɛa n yemɣaren. Akka a Si Crif, ya? Ad ken-yefk Ṛebbi sser d liser, ncallah. Ad ken-yefk Ṛebbi talaba n sser. Ad ken-ijɛel Ṛebbi, ncallah, d itran. U ad issebɛed Ṛebbi fell-awen, ncallah, akk ayen icemten, ayen n dir. Ad ken-ijɛel Ṛebbi, ncallah, d wigad umi yefka Ṛebbi lbaraka di liman-nsen, wala di tmussni-nsen, deg wallaɣ-nsen, di tezmert-nsen, di dderya-nsen. Amin, الحمد لله رب العالمين. الإسلام وبناء الإنسان. Ahi sqerdceɣ kan akka cwiṭ wawal-agi, mbeɛd ad yili cwiṭ lḥiwar gar-aneɣ, akka. Ccɣel في شكل رسائل, d tibratin timecṭaḥ, tabrat tamezwarut, ad d-iniɣ, ay imaṣuten ibennun, yewɛer ad tebnuḍ lbaṭima, yewɛer ad tebnuḍ axxam, xaṭer ilaq uzzal, ilaq ssiman, ilaq ṛṛmel, ilaq aman, ilaq lmux yettxemmimen, ilaq ifassen ara ixedmen, ilaq ṣṣber bac amdan ad issali axxam. Akka, walakin akken ibɣu yewɛer uxxam ad tebnuḍ, i iweɛren akter bac ad tebnuḍ amdan, l'être humain. هذه الرسالة الأولى. بناء الإنسان أصعب من بناء العمران. الرسالة وصلت. Tis snat, الإنسان, l'être humain, bnadem في حد ذاته, ixleq-it Ṛebbi subḥanu, yefka-yas ayen ilhan, ayen n dir, illa daxel-is. C'est-à-dire, akal, ma yella tzerɛeḍ, tkerzeḍ, ad d-temɣi s lqudra n Ṛebbi subḥanu ɛezza wa jell. Ama d ččina, ama d tteffaḥ, ama d tazemmurt, ama kullec, ayen teẓẓiḍ, txedmeḍ mliḥ, Ṛebbi subḥanu ad t-id-issemɣi. Al-insan, ayen tzerɛeḍ deg-s ad yemɣi. Tanefsit, akken d-yenna Ṛebbi di Leqran: ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها. Qed-agi, ya cabab, amek ad tt-nɣer di liɛrab? Ur ẓriɣ tḥemmlem liɛrab aṭas. Qed, ma yusa-d deffir-s fiɛl maḍ, liɛrab-ines أداة تحقيق. Qed. Ad iniɣ Ccix Ṣaleḥ قد جاء, yeɛni yewweḍ-d, تحقيق. I ma yella ur d-yusi ara, ad d-ini قد يأتي, فعل مضارع, meɛna أداة التشكيك. Liɛrab n lqed-agi, ɛla ḥsab ssiyaq, amek i d-yusa di la phrase. Ṛebbi acu d-yenna? ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح. Mačči يفلح. أفلح, sûr, قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. Di zekkaha-agi i nesɛa akk ccɣel akk. Ama d lecyux n lǧameɛ, ama d imawlan, ama d ccix n lakul, ama d imḍebbren, ama d imusnawen, akken ma llan, d ifellaḥen, akken ma nella yakk, ad nemɛawan bac amdan ad t-nebnu, u ad nebnu iman-nneɣ. Ṣḥab Ɣerdaya, d acu sen-nniɣ? Nniɣ-asen, smektam-iyi-d s Qabil akked Habil. Yaxi Qabil d atmaten akked Habil. Wigad-agi n Ɣerdaya d atmaten-nneɣ. D atmaten-nneɣ, sûr, i wudem n Ṛebbi. Walakin, d acu sen-yeḍran? Llan wigad itebɛen abrid n Qabil. Abrid n Qabil s-iqqar: لأقتلنك. Fkan-iyi-d des statistiques, acḥal n yexxamen i yerɣan, acḥal i yemmuten, acḥal n lejraḥ, acḥal n yimeḥbas, acḥal i guǧen, guǧen, dayen, ǧǧan ixxamen-nsen. Yeɛni, vraiment, Ṛebbi yeɛlem, ḥkiɣ-d i watmaten-iw deg ubrid, d ayen iqerḥen aṭas. Ayɣer? Nniɣ-as Qabil akka i tt-id-yebda. Yenna-yas i gma-s, قال لأقتلنك. Mxalafen, lxilaf-agi normal. Walakin amek i yufa la solution, tifrat, yenna-yas ad k-nɣeɣ. Même Qabil n tura ki ihedder, Qabil n tura, 2014, kif kif, c'est la même chose. Mi mxalafen sin ɣef tmurt, neɣ ɣef tzemmurt, ad s-yini ẓriḍ, rruḥ-ik deg ufus-iw i yella. Akka i ttmeslayen. Walakin acu s-inna Habil? Habil yettagad Rebbi. Yenna-yas: لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك. Ayɣer? إني أخاف الله رب العالمين. Yenna-yas: lukan ad teẓẓleḍ afus-ik ay tenɣeḍ, nekkini ur k-neqqeɣ ara. Ayɣer? Ttagadeɣ Rebbi. Mbeɛd tkemmel di Leqran, acu d-yenna Rebbi? فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله. Tanefsit-is tiwi-t deg yir abrid. Ya jmaɛat lxir, tagi risala tanya, mana ḥadari. Tanefsit ilaq ad tt-nemɛawan yakk bac ad tt-nawi deg ubrid yelhan. I imecṭaḥ-agi tettwalim, atnay d ccɣel la pâte à modeler. La pâte-nni, zreɛ kan deg-s, ɣas ayen yezreɛ ad yemɣi. Ad yemɣi beɛd aseggas, neɣ 20 sna, neɣ 30 sna. Tagi risala muhimma wa xaṭira, bac ur nɣeffel ara. Limam Lbuṣiri, Rebbi yerḍa ɛlih, ṣaḥib Lburda. Lburda, Burda-nni i yexdem lqasida. Awal amezwaru: آمن تذكر جيران بذي سلام مزجت دمعا من مقلة ودم. Almi s-yenna: وخالف النفس والشيطان واعصهما وإن هما محضاك النصح فاتهم ولا تطع منهما خصما ولا حكما فأنت تعرف كيد الخصم والحكم. والنفس كالطفل إن تهمله شب على حب الرضاع وإن تفطمه ينفطم. Ruḥ kkes-as i uqcic amecṭuḥ tuṭṭḍa, itteṭṭeḍ ar yemma-s, laḥḍa-nni bac as-tekkes yemma-s tuṭṭḍa, as-tefk abiberon, c'est un problème. Yeḥwaǧ lɛamal, yeḥwaǧ lfiṭna, yeḥwaǧ ddaka, yeḥwaǧ leḥdaqa, ila axirih. Tagi risala uxra, rasail kan. Tura ad nuɣal risala uxra muhimma. Lmujtamaɛ mačči am zik. Lmujtamaɛ, nekni Leqbayel, ilaq ad nzux. Tagi surtout risala i imecṭaḥ. Akka ay arrac imecṭaḥ. Zik imɣaren, zik Leqbayel lhan mliḥ. Sɛan tirrugza, sɛan nnif d lḥerma. D ixeddamen mačči d ifenyanen. Malgré idurar-nneɣ weɛren, idurar, ideflawen, iberdan ulac, itrakturen ulac, ikamyunen ulac, walakin sɛan tismin, bnan leǧwameɛ deg idurar, xedmen timɛemrin, sseɣren Leqran, sseɣren lluɣa taɛrabt, ṭṭfen di tjaddit, di tcerɛit, mɛawanen d atmaten. Ad tafeḍ tamɣart ma tesɛa 2 n ritrat n zzit, ad tefk nnefs, 1 ritra ad tefk i temɛemmert, yiwet deg uxxam-is. La lɛaṭa, tagmat, myeɛqalen, myeɛqalen d atmaten. Tigi akk c'est des valeurs i ɣ-d-ǧǧan, d agerruj i ɣ-d-ǧǧan imezwura. Ur sɛin ara lakulat am tura, ulac leqraya am tura, walakin sɛan akk agerruj-agi umi teslam. I nekni ass-agi, nesɛa Facebook, nesɛa l'internet, nesɛa les portables, nesɛa ṭumubilat, nesɛa kullec, walakin non. Akka i s-nṣḥab ɣer dayri, non, c'est bon, c'est pas normal, c'est pas normal, c'est pas normal, tenger akk. Yenna-ak temci fi Ɣerdaya, ma ɛla balek mi tǧik ḍerba. Yenna-ak akken ma nella en danger. En danger de mort, mačči kan akka yeɛni s uẓru, ha? Direct, lmut. Muckila, talwit, nniɣ-asen yiwen n wawal deg yimɣaren, i neḥfeḍ f yimɣaren. Nniɣ-as lḥerb, lgirra, teḥwaǧ yiwen ufus. C'est facile. Ddem-d aẓru, wet pare-brise, ad tekker lgirra. Akka neɣ ala? Ddem-d aẓru, awal di tilifun, ad tceggɛeḍ i yiwen, ad tekker lgirra. الحرب تحتاج إلى يد واحدة، والسلم يحتاج إلى أيدي. S teqbaylit, lgirra teḥwaǧ yiwen ufus, ma yella d talwit teḥwaǧ ifassen. Tagi rrisala fkiɣ-asen-tt qbel ad nemfaraq akked ṣṣḥab imẓabiyen Ɣerdaya. U nniɣ-as akked Ifiɣa bɣan ad ddun, d acu ddeɛwa tḥar. Ḥeqqa ugad ad msekfun, ilaq ad ruḥen ɣer Ɣerdaya. Wama wellah, ḥeqqa ad slimen fell-awen. Nnan-d, in-asen nekkni d ssebba, wama ad awḍeɣ zik. Parce que ḥemmleɣ-ken, jjmeɣ-ken, anda yezwar wul itbeɛ-it uḍar. Alors, a jmaɛt lxir, tabrat-agi muhimma, meɛnetha talwit, ilaq ad mɛawen ifassen. Tura nṭebbeq rrisala f lmewḍuɛ. Amek ara nebnu linsan? Ṣafi ilaq ṣṣinaɛa jamaɛiya. Amek yebna lḥiḍ-agi? Yiwen yewwi-d ṛṛmel, yiwen yewwi-d ssiman, yiwen d uzzal, yiwen ixdem-d uzzal-nni, yiwen d amaṣut, yiwen d amanœuvre, yiwen as-iqqar lkuraj. Rrisala taneggarut, amek ara nebnu linsan? Ayaw tura, tebɛet-id deg wawal, amek ara nebnu amdan? Amdan mutawazin, ad yesɛu l'équilibre, mačči idéséquilibré. Amdan ara inefɛen, mačči win ara iḍurren. Amdan ara yebnun, mačči win ara ihudden. Amdan ara ijemɛen, mačči win ara yebḍun. Amdan ara yezzizdgen, mačči win ara yesluɣen. Amdan ara d-ifken, ay ileqqmen tamusni, mačči d amdan ileqqmen lǧehl wal-ummiya. Amdan ijemɛen tiserfin n lxir, mačči win ijemɛen tuḥsifin n ccer. Amdan izerɛen asirem, mačči win izerɛen layas. Anwi d amdan? D wagi ara nebnu tura, ayaw ad nettekki akk amek ad t-nebnu. Ha-t-a i d-nimajini insan, ilul-d, a sidi n baba, acu i yeḥwaǧ ar ɣur-neɣ bac ad t-nebnu? Tamezwarut, ad s-nerr deg wallaɣ-is la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. Tagi d tamezwarut. Kul ḥaǧa tesɛa ddalil, faqat tebɣa ad d-rebḥeɣ lweqt. Ṛebbi yenna-d: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Yeɛni qqaret la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. Xaṭer azekka ma yeffeɣ-d dagi yiwen deg ifiɣa, d lɛalem ameqqran, d akafriw, ur t-neḥwaǧ ara. Acu nexdem yis? Ad iɣer, surtout leqraya-nni, a ɣ-tawi deg yirbib akk. Tagi qqaren-as leqraya yessewḥacen. Ṣafi, ilaq ad s-nerr la ilaha illa Muḥemmed Rasulullah. Ama d baba-s, neɣ d jeddi-s, neɣ d ɛemmi-s, imi d-ilul, awel ḥaǧa i s-yefka d ladan. Yaxi teẓram tagi di ssunna. Ṭayeb. Tis snat, tayemmat, daɣ ad teẓẓu deg-s la ilaha illa Muḥemmed Rasulullah. Akka, mi d-iḥḍer ad tezzuzen bac ad yeṭṭes. Yaxi akka akk i d-nekker. S wawal, ad d-ɣer Lfatiḥa, s wawal Ṛebbi, la ilaha illa Muḥemmed Rasulullah, mi ttdekkaren akin s teqbaylit zik, toujours Ṛebbi yella, toujours Nnbi yella. Teslam Ccix Arezqi mi d-yebda deg wawal-is, yenna-yak ma seggmeɣ lḥemdullah, ma sxeṣreɣ astaɣfirullah. Wagi daɣ d taqbaylit, yesɛan aẓar ar tcerɛit. Meɛnetha, toujours Ṛebbi yella, toujours Nnbi yella. Tamezwarut d ta, ad tebnu lɛaqida-ines. Tis snat, mi nebna lɛaqida bikulli arkaniha, xaṭer la raka'iz-ines, lmalayika, ad iẓer ugrud-agi belli llant lmalayika. Timɣarin-nneɣ, ma yeɣli-d llufan si dduḥ, amek i s-qqarent? Zwarent-as? Malayika. Yaxi d tamɣart. Ur tesɛi ara licence di ccariɛa lislamiya. Mi akken zwarent-as lmalayika. Lmalayika tiɛzizin, akka? Ad neẓẓu akk arkan lɛaqida, ilaq ad neẓẓu imceggɛen d-iceggeɛ Ṛebbi subḥanu. Ixtar-it netta. Sidna Ayyub, Sidna Yeɛqub, Sidna Musa, Sidna Ɛisa, Sidna Muḥemmed, ɛalayhim ṣṣalatu wassalam, jamiɛan, akken ma llan. Liman bilqaḍa walqadar, ilaq la base ad tili solide, ad yamen s lqaḍa walqadar mundu ṣṣiɣar. Wa ad yamen kada wa kada. Nekfa lɛaqida. Ad nuɣal s ayen nniḍen, lɛibada. Bac ad d-iffeɣ équilibre umexluq-agi. Qal Ṛebbi yenna-d: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Lɛibada, ma akken tura qqaren di lakul, neɣ qqaren di leǧwameɛ, arrac imecṭaḥ. Akka, iqqar amek ara yeẓẓal, amek ara yaɣ luḍu, ila axiri, ila axiri. Lḥaǧa ttalita, laxlaq wa tterbiya, ttrebga. Ima yella yessen Ṛebbi, walakin ur yettwarebba ara. Ixuṣṣ-it ttrebga. Wagi yetthuddun tawacult, wigad-agi ixeddmen lǧaraim, wigad-agi yettakren, wigad-agi ineqqen, wigad-agi ixeddmen lfitna. الفتنة نائمة. Walakin wid iceɛlen lfitna, d wigad-agi. Tagi, xaṭer ayɣer ma yella ulac ṭṭerbiya, txuṣṣ ṭṭerbiya, d tawaɣit. لذلك الأمور تسلم الآية قبل حين: ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها. Yeɛni win tt-iṛebban. U ttezkiya-agi, aytmaten, yakk les valeurs win nezmer ilaq ad t-nerr deg wallaɣ-is. Matalan, leqder, ad s-yini a mmi, ilaq ad tqadreḍ imawlan-ik, a mmi, ilaq ad tqadreḍ lejdud-ik, a mmi, ilaq ad tqadreḍ yakk imdanen, yakk, ama d ccix-ik, ama d kada, ama d kada. Akka, a jmaɛet lxir, bac ad d-ikker ugrud-agi yettqadar, yesɛa yiwet n la valeur isem-is lqeder, liḥtiram. Leḥya, ad ilaq ad yettsetḥi. Lkaram, lwafa, ṣṣidq, tidet. Tigad-agi merra, c'est des valeurs. Ɣas ur tent-iḥeffeḍ ara netta meẓẓi, mais yakk di jamiɛ lmaraḥil. Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-yas i yiwen n ugrud, yenna-yas: "Ya ɣulam, ya ɣulam", yeɛni meẓẓi, mačči d argaz. Yenna-yas: "Semmi Llah." Mi d-ters terbut ad teččeḍ lqut, ad d-tiniḍ: "Bismillah, semmi Llah, wa kul biyaminik, wa kul mimma yalik." Meɛna yesseḥfeḍ-aɣ Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam belli ttrebga si temẓi. Xaṭer ma yella meqqer umdan, alamma yuɣal d argaz, ahat semḥet-iyi, ad tzerɛeḍ am win izerɛen deg waḍu, ad t-id-teddem waḍu. Ṣafi, kulci yebda'u min ṣṣiɣar. Ad nuɣal s ayen nniḍen, toujours di les valeurs, toujours di lqiyam, lmabadi u lqiyam, tigad-agi yeḥtaǧu ilayha linsan, ama d aqcic, ama d taqcict, ama d argaz, ama d tameṭṭut, alamma mmuten. Ur k-iqqar ara nekkini meqqreɣ, wwḍeɣ 40 sna, ur ḥwajeɣ ara. Akken ma nella, نحن في حاجة إلى تربية. Ṭayeb, nekfa ttrebga, ad nuɣal s ayen nniḍen, وهي مهمة. Meɛnta ad s-nesseḥfeḍ amek ara iɛic di twacult. Xaṭer agrud-nni, ama d aqcic ama d taqcict, yettɛici daxel l'usra, daxel n twacult. I twacult-agi, ما هي تعريف الأسرة؟ Les sociologues xeddmen des catégories n l'usra. Illa umi qqaren الأسرة النواة. Illa umi qqaren الأسرة الممتدة. Nekni, صنفنا الجزائر، صنفت ضمن المجتمعات i yesɛan الأسرة الممتدة. Meɛnta tawacult tameqqrant. Ccix Ḥasan Ṣelḥat dagi, yessefreḥ-iyi-d, yesɛa mmi-s d amecṭuḥ, ma ca Allah. Alors yenna-yas: "مما تتكون الأسرة؟" Iǧaweb-it-id: "من أبي وأمي وجدي وجدتي وعمي." Mačči ɣaya. Wellah ar azekka-nni di tilivizyu i t-id-nniɣ. Ur ẓriɣ ma teslam-as neɣ ala. Nniɣ-as ferḥeɣ imi madam aqcic yefhem belli tawacult deg-s baba, deg-s yemma, deg-s jida neɣ setti, deg-s, ṣafi labas. Ṣafi tura nefka-as ttrebga i ugrud-agi nettrebbi, i umdan-agi. Rnu-yas ayen nniḍen, am akka d-nniɣ ilaq ad yeḥfeḍ amek ara iɛic daxel n twacult-is, amek ara iɛic daxel akked lǧiran-is. Yaxi Nnbi iweṣṣa-d f lǧar neɣ ala? ما يزال جبريل يوصيني بالجار حتى ظننت أنه سيورثه. U nekkni qqaren i teqbaylit, ulamma tbeddleḍ imensi, ad tefkeḍ tunṭict i lǧiran. Akka neɣ mačči akka? Akka, ay atmaten? Mumi tunṭict-agi, umumi? Et pourtant d lǧar, mačči d gma-k, mačči d ɛemmi-k, mačči. Walakin lǧar iweṣṣa-d fell-as Nnbi, akka i qqaren صلى الله عليه وسلم. معناتها يتعلم bac ad yuɣal عضو اجتماعي كما يقول les sociologues. Mačči ad yili iman-is kan égoïste. Non, اجتماعي، يتعاشر مع الناس، يتعايش مع الناس، يتناغم مع الناس. أمر آخر، ad s-nesseḥfeḍ amek ara yissin adrum. Adrum. Tfehmem acu meɛna adrum? Tfehmeḍ a benti acu d adrum? Amek i tt-tfehmeḍ? Kemmini, kemmini. Tagi d keccafa. Kemm? Acu-t udrum? Adrumun. Aya, yiwen seg yemɣaren ad s-t-icefhem acu-t meɛna n udrum. Tura kan tefhem, xaṭer ur tessin ara. Acu meɛna adrum? Si Crif. Anɛam? Lfamiliyat, مجموعة فاميليات, tafamilt, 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 ad xedmen adrum. C'est pour ça dɛwet lxir amezwaru bac ad tfehmem. Mi kent-nniɣ ad ken-iǧɛel Rebbi d adrum. Yeɛni ad ken-yefk Rebbi lbaraka di lḥayat-nwen, di dderya-nwen, ad tuɣalem d adrum, ad timɣurem. Wa ad ken-isseṛwu aɣrum, xaṭer laẓ yewɛer, wa ad ibɛed Rebbi fell-awen lehmum. Twalaḍ amek ddeɛwet lxir ifellaḥen zik? Alors, ilaq ad itɛellem belli la ilaha illa isem-is adrum. Mbeɛd rnu-d ayen nniḍen, ila umi qqaren taddart, ila axirih. Yakk lumuṛ-agi, c'est des valeurs, ad tent-iɛellem bac ad yuɣal d bnadem. Ma ulac ur tt-yessin ara, ma ihemmuc. Ad s-tiniḍ a weldi, ila ɛemmi-k, ila baba-k, ila udrum, tafamilt, ad k-yini ma ihemnic, yeqṭeɛ larḥam. يدمر, ad yebnu yakk ayen bnan wiyaḍ. Mbeɛd, أكثر من ذلك, ilaq ad s-nesseḥfeḍ, kasin keččini yeḥwaǧ-ik lmujtamaɛ. Azekka ad timɣureḍ, ad tqedceḍ f lmujtamaɛ. Wi yebnan lakul, neɣ wi yebnan lmadrasa, neɣ wi yebnan, ixedmen abrid, d lmujtamaɛ, d imɣaren, d timɣarin, d imḍebbren, mɛawanen akk. Ass-agi tuɣalem kunwi d irgazen ay imecṭaḥ, ilaq ad tebnum lmujtamaɛ-nni i ken-ibnan asmi meẓẓiyit. Donnant, donnant. Lmujtamaɛ ixdem-ak abrid, ixdem-ak ixxamen, ma d lmujtamaɛ yakk, ama d imawlan, ma d wiyaḍ. Ixdem-ak lakul, yewwi-ak-d lecyax, إلى آخره. Ass-agi tewwḍeḍ ar yiwen n niveau, err-as lxir i lmujtamaɛ. Qdec fell-as. خادم القوم سيدهم. Ṣafi, amdan-agi, azekka mi s-d-tessawel tmurt-is, ad s-yini naɛam, wigad-agi d-yusan ass-agi si Ɣerdaya. Beɛden, walakin Ṛebbi yeɛlem amek ɛettben. Iḍelli d-wwḍen. Ṣafi ɣur-sen 24 ssaɛa-agi neɣ kter, ad ttrajun rendez-vous n wass-agi n ṣṣbeḥ-agi. Mɛenta d iɛerḍiyen. Ttrun, ṣeddiqun imeṭṭawen deg wallen-nsen, ttrun. Ttrun. Ayɣer? Iɣaḍ-iten acu sen-yeḍran, u d acu i izemren ad yeḍru sya d asawen. Walakin illa Ṛebbi. Watmaten-nneɣ dagi, nniɣ-as Leqbayel akken ma llan dagi, ad d-qqaren aql-aɣ yid-wen, mesteɛdin ad nas-napi syagi alamma d Ɣerdaya. Bcerṭ ad ilint ḍuruf munasiba bac ad tefru taluft, ncallah ad d-teggri tagmat, u ad d-teggri talwit gar-awen. Bɣiɣ ad d-iniɣ irgazen i neḥwaǧ d wigad-agi, mačči d les égoïstes, iḥemmel kan iman-is. Ad k-yini portable, la voiture, madame, dderya, la villa, tteḥwas, iɛekkuren, terbeḥ. D aya. Ayen wigi xdem-iten, maɛlic. Walakin ha ad tettuḍ. Tesɛiḍ les devoirs, tesɛiḍ lwajibat. Ad nuɣal au lieu ad neqqar حقي، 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 حقي, ad nbeddel ad nini واجبي، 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 واجبي. Ad nexdem un changement radical di lmux-nneɣ. Ilaq ad nbeddel. Pourquoi? Parce que ma nexdem les devoirs, ad neḥrez izerfan, les droits. I ma yella nessutur kan les droits, nettu les devoirs, ad ruḥen izerfan, u ad ruḥen les droits, kulci iruḥ. Akka neɣ mačči akka? Tagi d tacerɛit, tagi d taqbaylit. Lidalik lɛebd-agi ad yuɣal mutawazin, ama d argaz, ama d tameṭṭut, ama meẓẓi, ama meqqer, ad yili هذا هو الإنسان اللي يبنيه الإسلام. Mbeɛd, anda yella ad yenfeɛ, akken d-yenna Nnbi صلى الله عليه وسلم: المؤمن كالغيث أينما وقع نفع. Anda d-yeggra ad yenfeɛ. Ma uqmeɣ, lḥemdullah, ma sxeṣreɣ, astaɣfirullah.